Tere! Mina olen siis Andres ja tegelen niisuguses ettevõttes nagu Kavaland Studio. Tegelen filmimisega, olen juba 5 aastat tegelenud sellega. Ülikoolis kuskil käinud ei ole, kõik olen ise õppinud, teiste pealt õppinud, YouTube'ist õppinud, nagu see asi praegu käib. Kõigi filmimisega olen juba tegelikult lapsest saati tegelenud. Et ma teeksin siis niisuguse video, kus ma räägin enda kogemustest. Käisin filmimas Milano Fashion Weeki, tegin seal nii-öelda siis after movie't, siis 4 erinevast show'st, mis seal toimus. Ja ma võtaks täna äkki need kõik kokku ja räägiks, kuidas ma neid tegin, miks ma midagi tegin ja nii edasi. Mul on tehtud nüüd väike stsenaarium endale ette. Ajaga olen saanud ma nii palju osavamaks, et kui see üritus kestab seal 5-6 tundi, 7 tundi, mida iganes, et ei filmiks materjali üle. Ajaga olen õppinud või siis paremini nägema, mis kaadreid tasu filmida, mida ei tasu filmida, et mitte ennast üle koormata üleliigse materjaliga, mida siis pärast on väga-väga keeruline, mitte keeruline, aga lihtsalt aega nõudev töö. Seega üritan leida niisugused head kohad, alles siis panen kaamera käimas ja saan hea emotsiooni peale ja niimoodi ma tegutsen. Kui on mul see päev filmitud, siis tulen arvutisse, tõstan materjali arvutisse. Nüüd ma olen viimasel ajal hakkanud muutma enda teguviisi vanasti. No kohati ka praegu tegelikult teen ma niimoodi, et ma tõstan materjali kõik timeline'ile, lõikan paremad kohad, otsin hea koha, kopin teise sequentsisse Adobe Premiere'is ja siis niimoodi käin kogu materjali läbi. Kui mul see materjal on läbi käidud, siis ma lähen otsin laulu, mille juurde ma ka kohe tulen. Siis ma otsin laulu ja hakkan neid siis vastavalt laulu panema. Aga nüüd viimasel ajal, kuna Milano Fashion Weekil oli vaja kohe videot järgmiseks päevaks, siis ma tegelikult, mis on tegelikult minu meelest päris hoiab aega päris palju kokku, on see, et ma lõikan selle materjali, sellest mustast materjalist lõikan materjali, eelnevalt olen juba laulu otsinud ja siis tõstan kohe selle laulu sisse ja niimoodi panen video kokku, et see võtab nüüd ühe protsessi vahelt ära, mis tegelikult ajalises mõttes on nagu päris hea. Teine asi siis laul, mis ma sinna taustaks panen. Laule ma üldjuhul otsin autotjunglist. Ma arvan, et laul on nagu üks kõige olulisemaid asju üldse, et seda videoemotsiooni edasi anda. Kõik see pealt siis ma vaatan selle, ütleme, kui ma ei pane kohe laulu. Kõik see pealt ma vaatan selle musta materjali läbi, mis emotsiooni ma sealt saan, muidugi ka ürituselt on ju. Ma hakkan otsima laulu, et mis on selle emotsiooniga, ütleme, et kui on Milano Fashion Week, on ta võiks olla midagi moega seotud, niisugune mitte hullult kiire, aga niisugune mõnus ja samas ka niisugune teissugune, et anda niisugust ägedat emotsiooni. Seda on võibolla isegi päris keeruline seletada, aga näiteks spordivideod on ju. Selle juurde ma ka tulen mingis teises osas, aga igatahes spordivideol sa tahad just niisugust natuke rockiliku või hip-hopi niisugust tempokat, mis annaks niisugust adrenaliini laksu edasi. Muidugi erineval võistlusel on ka erinev muusika, et ma arvan, et see tuleb nagu ajaga ja enda sisetunnet tuleb usaldada. Kui laul on olemas, monteerin selle kõik laulu sisse. Ma üritan teha võimalikult vähe niisugust lõppiimistlust, värve midagi ei tuuni, saadan selle kliendile ära. Ootan kliendilt nii-öelda tagasisidet. Kui klient on annud tagasisidet, kõik sobib, siis alles teen viimase lifi. Toida võimalikult palju algfaasis nii-öelda aega kokku. Ütleme, et juhul, kui klient nagu ei ole nõus selle muusikaga, mis ma valisin, siis ma üritan nagu põhjendada, et miks ma selle loo valisin, miks see on nagu hea lugu, et miks seda võiks kasutada. Ma arvan, et muusik on niisugune asi, et seda peaks nagu enda sisetunde järgi kasutama. See on see, mida sina teed, et sa ei saa seda, ütleme, et kui klient on küll kuningas, et tema tahab on ju mingisugust laulu, eks? Aga ikkagi sa annad sellega enda, sa annad iga videoga nagu endast tükki ära ja see tükk võiks olla siis minu arvates võimalikult nagu sinu moodi, selle moodi, mida sa teed, et kõige halvemal juhul, tähendab, kõik pealt ma seletan nagu kliendile ära, miks ma selle loo valisin ja kui ma ei saa seda seletatud, siis ma lähen nagu nii-öelda kliendi sooviga. Aga samas on olnud ka juhtumeid, kus klient soovib lugu vahetada ja lõptulemus on isegi mulle rohkem meeldinud kui see esialgne tulemus, et alati on niisugune, et tasub kuulata, tuleb olla avatud ja võib tulla hoopis parem asja, et erinevaid variante tuleb nagu kaaluda, et ei tasuks ka nüüd nagu risti vastu, et see on nii ja nii ta peab olema. Ja siis kui on kinnitus, et kõik sobib, ma monteerin väga muusikasse, teen igasugused efektid, üleminekud, kõik, mis on vaja, et siis ta näeks lõptulemusena välja nagu ta näeks.
ja siis saadan kliendile ära. Juhul kui on mingisuguseid küsimusi, ma üritan nüüd seletada lahti väga palju videosid, kuidas ma teen, miks ma midagi teen, et võite hoida Instagramis, Facebookis või YouTubeis Kavalan Studio, hoida silma peal. Kui midagi konkreetselt huvitab, siis võite mulle kirjutada kommentaaridesse näiteks. Annan siis omapoolsed vastused, et nii on.